Кимберес путиця в ріку. Yeah.
Djevojko, ja bi se htio s tobom upoznati. Vidio sam te na Dereku, pa mi se i sviđaš. Sviđaš te i ti meni i sve tvoje ponašanje. Samo dragi, ne znam gdje ćemo živjeti. Gdje je tvoja kuća, koga imaš? Ja sam ti pošten momak, uponašao sam fin. Evo vidiš, da sam s tobom ništa ti ružno nisam rekao. A i stojim malo dalje od tebe, kuća mi je po na stranu pokrivena ciglom, lipo bi ti bilo sad. Ma sve ti to lipo kažeš meni, ali ja sam čula da ti imaš stariju neudatu sestru. Gdje ćemo živjeti? Ja s njom, brate, neću. Kad bi se ti odilio, ja bi prije pošla za te. A s njom tu živit, pa joj perkat kuvat, e brate, neću. Jer moja mama kaže, kćeri, muškarci ti taki. Kad te mami, šećerom te rani, a kad te namami, kruva ti zabrani. Ma ja te nisam otim jedan, ja sam zbona fin i pošten ovak. Duše, ja sam malo stariji. U nas, u našoj prezme staro prika 100 godina. Meni je moj pokojni dit pričao mom pokojnom čaču, a čača meni, da su nas muško nikad nije pitao uopći. A nisam ti još rekao, imam ti 2 krave, jednu stevnu minuću i 5 koza, a pilića da ne pričam, nema kakvi nema. Dobro, dragi, kad je tako u vas, onda ja neću nima me pitat, ja ću odmah pođi za te i mogu ti reći lipan taj občaj. Ma evo sve nešto mislim, mi dolazimo do moje kuće, a ja te ne upitam, jesu ti poštena? Čuje sam li poštena? Jesam, duše mi moje, cijelo selo zna. Nisam rodna ni jedno, a tamo neke moje druge, neka jedno, neka dvoje. Pusta te priče, ama sam i vrd nazad među denik, da šta kogo ne posumnja. Pusta ta pitanja. Pa dobro, veliš, ajmo.